Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv, Mark kabamv 7, karian 14 khou rui 23. Khoutei Jisu rui meic kangdai ta tei kadaeng khou kaguang dana kaniw khou sa the, Nangniw guayna mi hei nking o, kumna kabah thay o. Maansei ta kapaengc thangc rui gutmei puat rui sw mphuam mak ge, tiki kalung khou rui patmei tei rui kata sw mphuam tuang de. Chu khang nuh guan naipuimei tei rui chu kandiu tho. Jisu meic kangdai khou tei rui tat pat lana kainungc khou gut bam pwkhou mi latgiam kaba tei kaziap nunc rui than the. Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Nangniw ni kabah laa thay mak na cho? Kapaengc thangc rui maansei lungc khou gutmei puat tei rui thu kata sw mphuam mak ge. Kalam thu, hei tei kalungning khou gut tu hamh e, kabung khou guna padat kanmei tuang de, twmei nangniw thay mak na cho? Mi hei rui taektw guay nthan de twna sa tuang e. Jisu rui sa the, Maansei ganv khat ta sw mphuammei hei kalung khou rui patmei tei rui de. Kalam thu, simei lungning, lungcmaanmei, kaihowmei, meicdawmei, nowsawmei, agammei, kheisimei, meic guatmei, nthamei, mamamei, meic kai ta sw kasimei, daihriu swmei, mpangmei, mi guay hei kalung thangc rui maansei lungning khou rui pat re. Kalung thangc rui patna maansei ta sw mphuam e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zing khou bammei zindiangmei sai kaina guay thiu, aniu guay ruina Muhzwng Jeremia kabamv 17, karian 9 khou pa tow e. Maanseina lungning hei guatmei rui padikmei khatni kanganv tangmei simei ti hei thow rui thay ngam nina cho twna hylou e. Jeremiah 17 verse 9. Asei tuang gaychamv khou hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista ruina pupouc nunc tuang riakdanv khatni riakdin piu ni the twna Pharisimei nunc guay ruina karam bammei nunc khou khatni kaniw gaylwn swmei, kaniw china ruina chakhwang swna, kaniw lung thu Ravguangc khou rui duna bammei nunc khou tei sa kan tuang e. Samei kiu thu, kaniw guay tei Ravguangc tuang latdanv ta galouna maansei tuang pupouc tuang riak tei sini the twna, kaziap nunc guay ta bangc khiu thay makna tu zaeng e twmei lam khou rui, dalau nunc tuang gaychamv tei asei hei kaluai dana, mei tuang tei continuation hei Jisu Khrista rui mundawmei tuang tei sa kan tuang e. Asei luan hei khatni kakum kaganv theila aniu newspaper zauhmei kan khou, TV zauhmei kan khou hei, aniu khou hei gay makmei tuang chamv rui negativity ruina padikna nai. Samei kiu thu, lungmaanmei tuang lam, nowsut gaanv swmei tuang lam, kummei thei swluai swtiatmei tuang, kaihowlou tu guanmei tuang, kummei thei drug sinswmei tuang, rape swna, kummei thei nowsawmei tuang, agam agimei tuang, kai ntowmei tuang, meic dawmei tuang, meic bumei tuang, kheisimei, meic guatmei, ntha boulamei, mamamei, kummei thei meic kai ta sw kasi karoumei, gari howmei, daihriu swmei, mpang luammei, mei kaguay hei aniu guay tuang newspaper khou hei, mei thei news khou hei aniu pa tow e. Negativity gay makmei ruina, simei gay makmei ruina padikna bammei news khou sina, chamche khou sina, gay thu kumna how e. Kummei zaeng rui aniu tuang kandih hei akum tuang nunc khou bam cho twmei tei aniu rana kakhatlou khou. Samei kiu thu, Jisu Khrista ruina aniu khou saloumei kumna, out of the abundance of heart, the mouth speaks. Kalung khou padikna naimei tuang theilayna aniu latsa lusuan khou hei pat re, sa e. Heikumna Jisu Khrista ruina aniu khou saloumei hei, aniu lung tei hei nthanna zauc, sw nthan o, ganv kathuicna khou Ravguangc thei lui o, sa e. Samei kiu thu, maansei ta kapaengc thangc rui gutmei puat rui sw mphuam mak ge tiki, kalung khou rui patmei ta rui sw mphuam e, sa e. Sam Pharisimei nunc guay ruina kaziap nunc guay tei hei mphuammei tana kaniw guay ruina salou bammei ganv khou hei Jisu Khrista ruina taktu takzang tu gutmei ruina maansei lung ta timphuam mak ge, tiki nang lung khou rui patmei latsi latrou, kakhe simei lat, kummei thei lungning khou rui ntha bou lamei tuang lat pat kanmei tei, kummei thei simei gay makmei kaihou tu guanmei lat, abai adapmei lat patmei tw ruina maansei panty tei hei sw mphuam e, sw tana e, paap zay kei e tuang e. Taktu na ruina bang khiu makna tumei tuang taktu rui sw phuam mak ge. Chu khang naimei nuhkuan kaguay ta chu kandiu sa e Jisu Khrista ruina. Kumna nangniw ni kabah thay la tho twna Jisu Khrista rui sa kumna kapaeng thangc rui maansei lung khou gutmei puat tei rui thu katan sw phuam mak ge. Aniu lung khou rui patmei tuang latkaeng lukaeng guay tei zauc khou, aniu kaikhunc khou aniu puipu ta latsina salou kanmei, kummei thei aniu chana puna chwnrei panrian ta latsina salou kanmei, latsa ruina sw e, builuang ruina dapna maansei ta tanthi tiimei khou suang latsa swna saloumei tei amuh mak ge. Alau bam khou, students bam khou sini oja guay ruina latsa swna salou kanmei tei mei ta ruina sw hian ta kummei phutmei ta ruina builuang ruina bailoumei ganv khou kading khouna taanv e tiki latsa hei sw siangna lungpuam hangna saloumei ganv khou hei, kummei thei mei rui karu diangloumei tuang lat, mei rui mei bam, mei guay rui kummei thei mei rui nzian diangmei lat, sw siangmei lat sam ganv khou mei lung towmei kumna meic lung khou rui patmei lat hei khatni meic lung khou rui patmei kaguay tei aniu pum ta sw kasimei tuang mpeyna nai. Sa hei Poubauhmei Jisu Khrista khou nai khou, Poubauhmei le aniu lungc ta khiu nthanlou o. Nzian diangmei guay thiu, aniu lung ni aniu paeng ni nthanna lung khang asei hei nai khou, tabui cho tiki James rui hymei tadin khou tei kabam 1 karian 27 khou kumna hylouna nai e. Aniu tei hei mbaanv tuang chwn ruina sw mphuam mak khang karam khou twna hylouna nai e. Heikumna Jisu Khrista ruina Nathanael ta John chapter 1 karian 47 khou hylou kumna, Zauclo, rav simei makmei Israelmei lingkiu. Behold, an Israelite without guile, na sa kumna, kakhou rav simei makmei tei kumna, aniu ni Ravguangc hu khou khatni maansei hu khou nthanna lung khang, sa hei Ravguangc khou nai khou aniu ni lungning changzauna Ravguangc khou lungc bam ni khatni gaylwn swna lungc bam cho twmei tei aniu rana kakhan khou kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.